Surat Peunyata Aceh Merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya. Kamoe bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak kamoe bak peuteuntée naseb droe lagée bansa-bansa laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu, deungon nyoe kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudaulat mulai donya nyoe teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh kuasa aséng nyang phon that jak cuba-cuba jajah kamoe, watée jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat bak uroe 26 Maret 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe bansa Aceh deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggréh The London Times, uroe 22 April 1873 ka meutuléh, "Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka geutanyoe deungoe ka teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagée na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uléh saboh teuntra neugara asai disinan, neugara Aceh Sumatra. Uléh bansa Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang peunutoh that. Musoh Aceh kon ka talo mantong, teutapi ka payah plueng bandum." Dalam surat haba Amerika The New York Times bak uroe 6 Mai 1873 meutuléh, "Saboh prang nyang meulabu darah ka teujadi di Aceh, keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barôh. Uléh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Seurangan Beulanda nyan ka geubalaih uléh ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté, dan teuntra jih ka jiplueng bandum pula pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet hanco meudeudak." Keujadian nyang di luwa nibak biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagée na. Trok an uléh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé, Proclamation of Impartial Neutrality, dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 26 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uléh Beulanda jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan mulai teuk peue nyang uléh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon Masa Nyoe. Saboh prang nyang peujajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyan, siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh bak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudaulat. Prang nyan geusambong trok an watée bicah Prang Donya Keudua. Lapan droe nibak indatu nyang teken surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam seuh prang nyang panyang that nyan bak peutheun keumeurdekaan bansa dan neugara. Bandum sibagoe wali neugara dan panglima syik Angkatan Prang Neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Teutapi, watée lheueh habéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée thot. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe bansa Aceh, teutapi ka jibri uléh Beulanda keu Jawa sipa-i jih deungon jimeukomplot deungon peujajahan-peujajahan barat nyang na di Asia Tenggara nyoe. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubongan seujarah, hana hubongan politik, hana hubongan budaya, hana hubongan ekonomi, dan hana hubongan bumoe ngon awaknyan. Watée hase nibak peunaklukan dan peujajahan Beulanda teutab jipeulara bandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa, lagée nyan meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih hanjeuet han akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Beulanda. Teutapi, peunjajahan nyan boh uléh Beulanda Eropa nyang meukulét putéh, atawa uléh Beulanda Asia, uléh bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah, hana mungken geuteurimong uleh bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu Jawa atawa keu Indonesia. Sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong, mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan Jawa. Meulai phon donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit, meunurot iéleumé bansa-bansa, etnologi, iéleumé basa, filologi, iéleumé asai budaya, cultural anthropology, iéleumé seujarah, history, dan iéleumé masyarakat, sosiologi, hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe. Nan Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob, nyang hana meuhubong sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peue lom deungon keukeuntengan kamoe bansa Aceh. Uleh Beulanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Uleh kawöm kolonialis Jawa pih jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan, mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme jih, mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa, dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur, hana keuadelan jeuet meuasai nibak keujahatan, hana buet beuna jeuet meuasai dan jeuet meudong ateueh buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe bansa Aceh Sumatra. Padahai bandum nanggroe-nanggroe peunjajahan Eropa lagée Beulanda, Peurancih, Inggréh, Spanyol dan Portugis ka han ék keumah peubuet buet nyan lé dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang ka akhé nyoe, ka meukalon uléh kamoe Aceh, pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak, jipeureuloh uléh peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh, peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat, ureuëng-ureuëng bako kamoe ka jilét nibak nanggroe, bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaliman, jipeugasien dan hana jipeuduli. Udeb bansa kamoe ka rhot rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon? Meunyoe pih maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jieb-jieb thon nyang bandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe jih. Kamoe Aceh hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Meulayeue uroe nyoe, kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po droe di rumoh droe meuh. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droe meuh lagée jilakée lé keu keupeuntengan droe meuh, kon lagée keu keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droe meuh nyang kamoe leubeh nibak keumah. Jeuet keu saban mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya, lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Paneuk jih, mulia dan meudaulat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri uleh Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya, dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusabat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rhueng donya. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudaulat, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Keutuha Angkatan Aceh Sumatra Meurdehka dan Wali Neugara. Aceh, Sumatra, 4 Desember 1976.